Nasıl istiyorsun mu? Мен Куктогой арасында жолдасып келдим. Өте қауіпті соққылардың бірін жасады қазір Куктогой командасына. Және де қазір. Естіліп тұр ма, естілемей ме? Естіліп, конечно. Просто так, когда просто играл.
Переходи в меню. Бат! Я! Хорошо. Мяч мой.
Thank you.
беріп отайын. Вот, айтым.
Давай!
Пирожки с повидлом. Thank you.